Pareciera en tardes como esta que la tierra es una forma de estar, una olvidada sensación, y que busca como un deseo nuestro cuerpo, como si nuestro cuerpo lo sintiera la hierba que una vez la cubrió, las lluvias que sobre ella cayeron numerosas noches. En tardes como esta comprendo, sin prisa, claramente, que todo cuerpo recuerda la tierra que ha sido ahora mi pecho es esta tierra una casa un patio esta tierra que beso entrañablemente porque aquí caminaron mis amigos mi madre mis abuelos aquí caen ahora mis palabras como la sombra del árbol de durazno como la sombra del nogal en que subía de niño hasta lo más alto del mundo desde las más altas ramas contemplaba la tierra que cabe ahora en mis manos. Un grito sigue llamando desde lo alto. Es la sombra en la tierra que sostuvo a los mineros entrando en mi casa. El olor de Nicandro enseñándome la carretera, enseñándome la muerte de un borrego, de un pavo, de un ánsar, enseñándome la luz en la madera, en el cobre, en sus manos. Sobre esta tierra pongo mi oído para escuchar el rumor, para escuchar los pasos que se aproximan a nosotros, que nos buscan. Oigo aquí la perfecta voz del mundo. No hay metáforas ni errores. Y en las peñas, en el río donde los niños nos bañábamos, grita que vivan esos días para siempre que se detengan a escuchar que nuestra voz, nuestra ternura, nuestra dicha es ella. Nuestro nombre profundo. Nuestra veta de oro gritando en el destino es ella. Nuestra humilde cien, nuestro mortal corazón, nuestra tersa boca. Quizás es amor. Amor lo que en esta tierra el viento eleva, la lluvia humedece, la nieve cubre. Amor quizás lo que recuerdo. Y en esta tierra brotan otra vez las aves, como puñados de piedras que se elevan sobre las bardas de las huertas, como puñados de voces que salieran en busca de todos los que estuvimos juntos. Van convocando nuestros pasos por la tierra, el eco de las palabras dichas esos días desde lo alto del árbol en que mis ojos miraban el mundo, los pueblos, desde lo alto del árbol en que aún nos veo bajo un haz de espigas en el suelo caliente, o como la hierba en el atardecer de las llanuras, como el vuelo excitado de las aves al surcar las últimas ramas del día.